Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơ̆n dah, kiăng tơlơi mơtă, tơlơi yet lê. Brơi kơ rĭm čô kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta hơdip lŏn ala anai, brơi abih bang bruă brơi ta thâo pơmĭn kơ ta hơdip ră anai nơ̆ng kơ̆t tơkeng. Laih dơ̆ng tơ kâo ƀuh, laih kâo hmư̆, lu ană tring ƀuôn sang Đêga ta tŭ čruk lian. Mơ̆ng pă ta čruk lian, tơbiă mơ̆ng ta hơdip ră anai lĕ arăng pơtô tơlơi plŏm ƀlŏr kơ ta pô, mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ta čruk lian. Mă mơ̆ng čruk lian pơpă ta nao, ta nao hăng tơlơi tơdu. Mă mơ̆ng tơlơi tơdu ƀơi ta nao, met wa, ta nao hăng tơlơi pơčut tơdruă, pơkah phung, pơlui sang anŏ, prŏng pô dih, prŏng pô anai. Anŭn anai lu mơnuih lĕ ruă ruê kơ tơlơi đaŏ, ayŏng adơi plơi pla. Ta đaŏ ñu lĕ, đaŏ pơnŭn tŭ, pơnŭn tŭ. Đaŏ hmâo Ơi Adai soh. Tơ anŭn ayŏng adơi plơi pla, abih bang met wa. Ƀu djơ̆ ôh, đaŏ pơdih tŭ pơdih hmâo Ơi Adai. Yua dah rơnŭk ta anai, ta brơi thâo. Ƀu djơ̆ ta đaŏ pô dih, đaŏ pô anai, ta hmâo Ơi Adai hmâo ôh. Kơnơ̆ng đaŏ sa čô kơ Yêsu Krist, pô anŭn ñu hmâo Ơi Adai. Laih dơ̆ng ră anai ih ƀuh laih. Ñu plư ƀing lŏn ala yang sat, pă yang sat ñu dŏ. Djơ̆ mơ̆ yang sat ñu dŏ pơ čư̆, yang sat ñu dŏ pơ ia, yang sat ñu dŏ pơ rơmô, yang sat ñu dŏ pơ bui. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ră anai yang sat ñu mŭt ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai anŭn. Ñu plư ih. Ră anai ta thâo hlơi yang sat. Ih ƀuh laih, kơ bruă Yuan. Yuan anai lĕ ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh ayŏng adơi plơi pla. Brơi ih thâo. Samơ̆ ñu lĕ ñu tui mơgŏ ih tơlơi kiăng ih đaŏ. Yua anŭn ñu mơgŏ ih ñu kiăng ih đaŏ hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng ih đaŏ lĕ kơ tơlơi anai lĕ, ñu ngă brơi kơ sang. Ñu ngă sang ƀu djơ̆ mơ̆ ñu kơmpŭ ih dih, ñu hmâo, ñu ngă sang ih lĕ ñu kiăng kơ ih ring jia, tuh jia, prăk kơ ñu ƀơ̆ng. Ñu iâu nhà thờ sang jơnum kông ngăn. Kông ngăn lŏn ala. Nhà thờ ñu iâu nhà thờ con buôn. Yua anŭn sang jơnum tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi ta ƀuh anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi ruă ruê, ră anai ta ƀuh brơi ană ƀuôn sang thâo răng. Ră anai lu pơmă yang sat ñu mŭt ƀing tơpul mơnuih lŏn ala. Ƀơi anŭn yơh ñu mŭt. Laih dơ̆ng ñu plư kơ ană tring čar kơmar ta, tar ƀar anih ta ƀơi plơi hơnai. Hơnai ñu pơnưl ñu kiăng ta pơkah phung dăng ta pô met wa ih ƀuh klă kơ tơlơi anai ñu pơkah phung hiư̆m pă. Rĭm čô, rĭm plơi. Ñu ngă mục sư. Ñu hrăm mục sư. Samơ̆ glaĭ mơ̆ng hrăm mục sư hiư̆m pă, đa ha blan, đa ha thŭn, đa 3 blan, đa 4 blan ngă glaĭ pơ sang ngă mục sư yơh. Djơ̆ mơ̆ng ngă mục sư pơmă ayŏng adơi ƀuôn sang. Kiăng lu mục sư, kiăng lu kah phung. Kiăng lu mục sư mă kiăng lu tơlơi sun ngăn. Mă kah phung anai, phung kah phung dih dih. Rơnŭk đưm dih, ƀiă mục sư đôč. Anŭn ană ƀuôn sang Đêga ta hmâo tơlơi čem. Tơlơi ƀơ̆ng huă mục sư, arăng yap mục sư lĕ ñu hmâo ƀơ̆ng hmâo mă phung hmâo ôh. Tơlơi hơdip kơ ñu hơdip mă ană plơi pla čem. Kiăo tơ rơnŭk đưm. Samơ̆ rơnŭk anai ih ƀuh mơ̆, mục sư hơnai. Công an ñu mơ̆. Mục sư ñu mơ̆. Hòa giải ñu mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kơ mơi lĕ mă tơlơi soh pô dih pô anai ôh. Brơi rĭm čô ƀuôn sang ta lĕ brơi thâo pơñen kơ tơlơi anai. Hơget tŭ yua mục sư. Anŭn yơh pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ rĭm čô gih anăm pơkơsua kơ ngă mục sư ngă khua ôh. Yua dah ƀing ngă khua ngă mục sư Ơi Adai phat kơđi prŏng hloh kơ anŭn. Samơ̆ ră anai ta pă anih ta dŏ ih ƀuh mơ̆. Tơlơi mục sư anŭn lĕ dua boh sang, klâo boh sang sa čô mục sư. Rơma boh sang sa čô mục sư, 10 boh sang sa čô mục sư. Ih ƀuh yơh. Pơ anŭn ngăn pơpă hmâo djru kơ pô ngă mục sư anŭn lĕ. Anŭn anai Yuan ñu ngă lợi dụng mông anai tăm ih ƀuh hmâo prăk, ih hmư̆ hiăp ñu yơh. Ngă bruă kơnuk kơna rah, ngă ƀôdah mục sư. Phat kơđi rah, sư phat kơđi tŏ hòa giải arăng. Ih ƀuh yơh. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh kâo đaŏ kâo mơak yơh, hmâo tơlơi pơklaih yơh. Anŭn tơlơi pơklaih hiư̆m pă tơlơi pơklaih. Tơlơi pơtlaih kơnơ̆ng ih ngă tui pơhiăp Ơi Adai. Ih pơtlaih yơh. Ih anăm kơkuh kơ rup trah ôh. Anăm mĭn ôh lĕ kâo anai mŭt sang jơnum arăng, arăng ngă sang jơnum arăng lĕ, kâo đaŏ Ơi Adai, kâo thâo. Ñu lĕ kâo đaŏ Ơi Adai. Bruă ñu ai ñu. Ta anai mŭt sang jơnum arăng jơnum gơ̆. Yua pran jua tam tĕ. Tơlơi anŭn ñu lĕ. Anŭn mơi kiăng tlaih čun ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn lan, plơi pla. Pơmôtô sa đĭ ta đih sa boh dêh. Ih thâo yơh. Pô djă akŏ dih lĕ anŭn, tui hluai ñu kiăng nao, nao plông tŭ, nao mă ia tŭ, samơ̆ ih dŏ pơtlon hiư̆m pă. Djơ̆ mă ih thâo dŏ hơčâo ih. Ih đĭ mơ̆ng rơmŏk anŭn mơ̆. Anŭn yơh, tơpul dêh kông nong anŭn. Ñu kơdâo mă ia, ih khŏm nao kơdâo mă ia, ƀơ akŏ kơdâo mă ia, tơku ih khŏm kơdâo mă ia mơ̆n. Anŭn ră anai tơlơi đaŏ ta pơñen mơ̆ng rơnŭk đưm dih kơ Khua Yêsu Krist ñu hmâo mơ̆ hă sang jơnum. Ñu hmâo mơ̆ ƀăng mục sư. Brơi ta pơñen, ayŏng adơi plơi pla. Rơnŭk ta anai ta ƀuh lĕ anai Yuan ñu ngă kơ ta sĕ rơnŭk đưm dih rơnŭk Pharisi. Tơlơi hrăm ƀu lĕ tah. Tơlơi thâo ƀu lĕ tah. Samơ̆ ƀing ñu anŭn tăm yơh pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ƀing ñu anŭn pơdjai ƀing đaŏ Ơi Adai. Mơnuih lŏn ala hmâo pơdjai ƀing đaŏ, pơdjai dăng đaŏ ră anai. Anŭn yơh tơlơi mơi mơtă, ayŏng adơi plơi pla ta brơi ih thâo răng. Ră anai ih ƀuh laih, Yuan ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Tui hăng sơkai Nguyễn Phú Trọng, ƀôdah ông Tô Lâm, lu ƀing kơnuk kơna, wơ̆t công an xã, công an huyện, công an tỉnh. Ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ ñu pơgŏ tơlơi đaŏ ană ƀôn sang ta yơh, ih nao đaŏ anai kơ djơ̆, kơnuk kơna brơi ñu lĕ. Ih đaŏ anai kơ hmâo sang jơnum, ih đaŏ anai kơnuk kơna djru prăk. Ih ƀuh, hiư̆m pă tơlơi đaŏ anŭn. Ta pơmĭn lăng. Đaŏ Ơi Adai hă ƀôdah đaŏ lŏn ala. Yua anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ƀu ƀuh lŏm ta kơ tơlơi anai. Kiăng mơtă brơi kơ met wa, ayŏng adơi plơi pla ta brơi ta thâo pơñen kơ abih bang bruă hơdră ră anai. Hơget ta kiăng ngă. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip ta ană ala anăm pơmĭn ôh. Kâo hmâo tơlơi mơak. Kâo ƀu kiăng tơlơi ôh hmâo. Yua dah rĭm čô ană mơnuih ta hơdip lŏn ala ơi yă ta hmâo đưm đă ta hlâo dih Ơi Adai ñu hmâo brơi lông lăng laih. Ơi Adai pơkiaŏ đuaĭ laih mơ̆ng vườn Êđen. Brơi ta thâo pơñen ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m pă ñu pơkiaŏ đuaĭ, ñu đuaĭ, pơkiaŏ đuaĭ mơ̆ng vườn Êđen, hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆. Adam đuaĭ ñu hơeo. Ră anai ană mơnuih ta kơ ƀuh anai ƀu kiăng tơlơi ôh, ƀu kiăng mă bruă ôh, kiăng ƀơ̆ng đôč. Ƀu kiăng krŭ ôh, kiăng hmâo đôč. Ơi Adai ñu brơi laih, đa ơi yă đưm đă hlâo ta lĕ tơlơi soh laih, laih dơ̆ng ta khŏm lĕ hŏ hăng, ta ƀu huă ƀơ̆ng. Yua dah Ơi Adai hmâo ƀuăn laih, sĭ dưi kơdŏp tơlơi anŭn. Đah rơkơi ñu lĕ, ih khŏm lĕ hŏ hăng ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Đah bơnai, ih khŏm bruă kiăng bruă ih hmâo sa čô mơnuih. Ih ƀuh yơh. Tơdah ñu ƀu hmâo găn ôh kơ tơlơi soh, hmâo lĕ yang sat mplư ôh. Hiư̆m pă? Ơi Adai brơi mă rơtan anŭn hmâo. Ih ƀơ̆ng čơnap pơmă. Kơnơ̆ng dŏ hơdip ƀơ̆ng boh kyâo. Ƀơi vườn Êđen đôč, tui wê anŭn đôč yơh. Yua mă mơ̆ng Adam, Hơeo lĕ tơlơi soh. Lă lam plư. Tŏ mơnŭn anai truh ta anai ta khŏm ngă kah ta hmâo ƀơ̆ng. Pă ta nao pă ta dŏ ta ngă kah hmâo ƀơ̆ng. Anăm pơmĭn ôh lĕ arăng ngă brơi kơ ta. Anăm pơmĭn ôh arăng djru brơi kơ ta hmâo. Hơdip lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru brơi ta. Đuaĭ đač tơdah ta ƀu ngă anai rai ƀôn sang. Kơ hmâo tơ anŭn, ƀing ih thâo klă. Đa lĕ ƀuh, ta đaŏ hiư̆m ta thâo krŭ đĭ čar, ƀu djơ̆ ôh anai, ta soh lĕ anai. Đa lĕ ƀuh ta anai hiư̆m pă lĕ, ta hmâo Ơi Adai lĕ, ta kiăng ngă, rơkâo lŏn ala. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ ta rơkâo ôh, met wa. Ta lŏn ala ta hmâo phŭn ƀu yơh. Ră anai ta nao bruă kiăng pô čar rơngiao, ƀing tui ƀing Yuan rŏh, Yuan klin anai, kiăng ñu thâo lŏ gŭ lŏn čar kơ ta pô. Ta ƀu djơ̆ rơkâo ôh. Lŏn čar ta ƀu djơ̆ rơkâo lŏn čar ñu ôh. Lŏn čar ta pô. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Brơi ñu khŏm lŏ gŭ. Ñu dŏ hăng ta, ta kơ ñu khŏm lŏ gŭ kơ lŏn čar, hăng tơlơi phiăn ta pô. Ta nao pơ ñu, ta lŏ gŭ kơ lŏn čar ñu. Ñu nao pơ ta khŏm lŏ gŭ lŏn čar ta. Ñu nao pơ Mi khŏm lŏ gŭ čar Mi mơ̆n. Tơ anŭn kah tơlơi hơdip djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn đi tuyên ngôn độc lập ñu lĕ hiư̆m pă. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Ai, ñu lĕ không ai tước lấy quyền đấy. Anŭn yơh. Hồ Chí Minh ñu răk mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn tăm yơh. Ñu chống trả ta, lĕ ta kiaŏ đuaĭ ñu, lĕ ta Ta lĕ jing mơnuih thuộc địa, ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ih ƀuh yơh. Akŏ jing tlôn, tlôn jing akŏ ñu ngă ta. Samơ̆ tơlơi anai dưi mơ̆ hăng tơlơi luật quốc tế, dưi mơ̆ hăng tơlơi ƀuôn gŭm, dưi mơ̆ hăng ta jing pơphun lŏn. Ƀu dưi ôh. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă brơi ta khŏm sa pran, sa jua abih bang bruă anăm lĕ luh tơ ñu ôh mơ̆ng thun blan anai. Brơi ih thâo, mơ̆ng anai pơ anăp či hmâo tơlơi truh prŏng ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, tơdah ƀing ih ƀu rŭng, tơdah ƀing ih ƀu ngă, ƀu ngă, ƀu hiăp sa jơlan ôh. Laih tơdah ñu plư ih tơlơi đaŏ, brơi tơ ñu khŏm hmâo tơlơi đaŏ, ñu thâo krăn tơlơi đaŏ hlâo. Tơdah ñu brơi ih mŭt pôl dih pôl anai, brơi ñu thâo răng lăng klĕ hăng tơlơi phiăn ñu hmâo dưm laih ƀơi luật hiến pháp kơ ñu pô. Tơlơi phiăn kơ ñu pô. Tơlơi anŭn mơ̆ mơčah tơ anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ah, tơlơi mơdưh, rŏ mơdưh kơ ană ƀuôn sang Dega ta, kâo kăp pap abih bang tơ ih sem lăng, kơ mơi tŭ anai ta ƀuôn kơbưi ruă ruê, tơlơi Jrai New Free, brơi kơ ană ƀuôn sang, rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ ruă ruê kơ tơlơi anai. Bơni ƀuôn sang khăp ƀing.